Күн сирин көрдөрбүт, кэрэтин бэлэхтээбит күндү ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, хос эбээлэрин, култуура эйгэтигэр эҥкилэ суох үлэлээбит үлэ, тыыл бэтэрээнэ Александра Захаровна Ефимованы 90 сааһын томточчу туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр чугас таптыыр дьоно. Баҕарабыт кырдьыыга кыайтарбакка, ыарыыга ылларбакка, уһуннук этэҥҥэ олороргор. Махтанабыт биһиэхэ билигин да өрүү күүс-көмө, өйөбүл, тирэх буоларгар диэн үтүөнү түстүүллэр аймахтара, оҕолоро, хос сиэннэрэ, кийииттэрэ, күтүөттэрэ. Күн сирин көрдөрбүт ытыктыыр, таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, тыыл үлэ бэтэрээнэ, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Мария Ильинична Касьянованы 90 саан туолар үбүлүөйүнэн истиҥ, иһирэх тылларынан эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Мария Ильинична үйэ аҥаарын устата Булуҥ, Бүлүү, Нам оройуоннарын оскуолаларыгар, алын кылаастарга учууталынан үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ сыралаахтык үлэлээбитэ. Эн баар буолаҥҥын биһиги оҕо сааспыт кэрэ кэмнэрэ хатылана турар дии сананабыт. Чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннара, дьонуҥ-сэргэҥ, үөрэппит оҕолоруҥ ытыктабыллара эйигин мэлдьи арыаллаатын диэн баҕа санаа бастыҥынан ыыбыт дииллэр. Истиҥ эҕэрдэни, барҕа махталы кытта оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Үөрэх билии кыымын сахпыт тапталлаах учууталларыгар РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, үлэ, тыыл бэтэрээнэ, Үөһээ Бүлүү Үөдүгэйиттэн төрүттээх Касьянова Потапова Мария Ильиничнаҕа өрөгөйдөөх дьоро күнүнэн эҕэрдэлээн туран, баҕарабыт оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран уһун, дьоллоох олоҕу олороргор. Айар иэйииҥ аргыстастыҥ, истиҥ иэйииҥ умсулҕана уостубатын диэн ис сүрэхтэн этэллэр үбүлүөйдээх Бүлүү Бороҕон оскуолатыгар 65 сыллааҕы үөрэнээччилэрэ Лидия Каратаева, Яковлева, Иван Кондаков. Күн күбэй ийэлэрин тапталлаах эбэлэрин, хос эбэлэрин, эйэҕэс майгылаах, дьон ытыктабылын ылыан ылбыт Ньурба Куочайыттан төрүттээх атыы-эргиэн бэриниилээх үлэһитэ Клара Павловна Чусовскаяны бүгүн тоҕуһун саан томточчу туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн иэйэн туран эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Үтүө-мааны киһибитигэр баҕарабыт өссө да биһигини үөрдэн, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар, күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытта. Хаҥалас булгунньахтааҕар олорор киэҥ халыҥ аймах ытыктабыллаах аҕа баһылыгын, аҕалаатар аҕаларын, эһэлээтэр эһээлэрин, икки Үлэ Кыһыл Знамята Октябрьскай өрөбөлүүссүйэ орденнар кавалердара, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, тыыл үлэ бэтэрээнэ Гаврил Романович Чепаловы муус устар 22 күнүгэр 90 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын аныыллар. Күн күбэй ийэбитинээн Раиса Михайловналыын тоҕус оҕону күн сирин көрдөрөн, үлэттэн дьоллонон, үтүө холобур буолар үйэ аҥаарыттан ордук дьоһуннаах олоҕу олорбуккутунан оҕолоруҥ, кэнэҕэски ыччаттарыҥ киэн туттабыт. Күндү киһибит, ытык сааскар үктэнэн, ыччатыҥ сылаас тапталын, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ минньигэс мичээрдэрин сүрэххэр сөҥөрдөн, санааҥ сандаардын, үйэҥ уһаатын диэн сахалыы айхаллыыбыт, уруйдуубут дииллэр Гаврил Романовичка Хаҥаластан, Дьокуускайтан, Чурапчыттан, Мирнэйтэн, Алдантан, Новосибирскайтан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Таптыыр-ытыктыыр аҕаларын, эһэлэрин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чыамайыкы нэһилиэгин олохтооҕо, спорт бэтэрээнэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Егор Евсеевич Куприяновы аҕуһун саан туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллар этэллэр. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, биһиги туспутугар кыһамньыҥ, сүбэҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ. Тапталлаах күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэстэй бэйэлээх эбээлэригэр Клара Васильевна Федороваҕа аҕуһун сааһын туолар үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэриттэн сахалыы сайаҕас тылынан уруйулуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Федорова Клара Васильевна тапталлаах кэргэнинээн Ким Иннокентьевичтыын сэттэ оҕону күн сирин көрдөрөн, үлэһит, ыал дьон оҥортоон, 21 сиэн, 15 хос сиэн дьоллоох эбээтэ буолан үтүө холобур буолаҕын. Эн сайаҕас сыһыаҥҥар бигэнэн күн бүгүн биһиги дьоллоохпут. Сүрэҕиҥ сылааһын, билииҥ сүмэтин, сатабылгын биһиэхэ биэрбитиҥ, иҥэрбитиҥ иһин оҥоро суох махтанабыт. Чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, кийииттэрэ, күтүөттэрэ Намтан, Өймөкөөнтөн, Дьокуускайтан, Санкт-Петербургтан. Тапталлаах төрөппүттэрин Бүлүү улууһун Чинэкэтигэр олорор үлэ-тыыл бэтэрээннэрэ, үйэлээх таптал уонна бэриниилээх буолуу мэтээл хаһаайыннара Николай Федорович, Мария Гаврильевна Кононовтары ыал буолбуттара алтыан сылынан истиҥник эҕэрдэлээн баараҕай махтал, үйэлээх таптал тылларын тиэрдэллэр. Эһиги олоххут устата үлэни өрө тутан, дьоҥҥо үтүөнү саҕан кэллигит. Эһэбит Николай Федорович инженер идэлээх, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, көхтөөх общественник, суруксут үтүөтэ, элбэх кинигэ, ахтыы ааптара. Эйэҕэс эбэбит Мария Гаврильевна оҕо саадыгар минньигэс астаах повар, ураты дьоҕурдаах, олус ыраас, бөҕө-таҕа туттуулаах иистэнньэҥ. Күндү көмүс дьоммут, биэс оҕону төрөтөн киһи гынан билигин элбэх сиэн хос сиэн тапталыгар угуттанаҕыт. Эһиги сылаас сыһыаҥҥытыгар уҕараабат кыһамньыгытыгар бигэнэн, биһиги үлэҕэ-үөрэххэ күннэтэ сүүрэбит. Кэргэннии дьоһун олоххутунан киэн туттабыт, өссө да уһуннук, чэгиэн сылдьаргытыгар, сэргэхтик үөрэ-көтө олороргутугар баҕарабыт диэн туох баар бары үчүгэй аныыллар оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Бүлүүттэн, Горнайтан, Дьокуускайтан. Күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бээлээх эбээлэрин, үлэ бэтэрээнэ Анна Герасимовна Аленованы 80 саастаах үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Өр сылларга Горнай ааһыматыгар ыал буолан олорон, үлэлээн-хамнаан, бигэ уйаны туттан, биһигини барыбытын көрөн-иитэн улаатыннардыҥ, ыал оҥортоотуҥ, сиэннэргин бүөбэйдээн, иитиһэн, атахтарыгар туралларыгар төһүү күүс буоллуҥ. Бүгүн махтал сылаас тылларын тиэрдэн туран, чэгиэн туруккун, билиҥҥи тэтимҥин ыһыктыма, ыарыыга бэринимэ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Биһигини кытта сиэннэриҥ мичээрдэриттэн, ситиһиилэриттэн мэлдьи үөрэн мичилийэ сырыт. Эн үтүөнү түстүүр кэскиллээх санааҥ ыччаккар тиийэн, үтүө дьон буолуохтара диэн бигэ эрэллээхпит. Дьоллоох буол, күндү киһибит. Айыыһытыҥ арчытынан, иэйэхситиҥ иэйиитинэн өссө да өр сылларга күн бүгүҥҥүн курдук сүбэлии-амалыы биһиги ортобутугар олор диэн ааттаабыт. Алгыспыт тиийдин, үйэҥ уһаатын диэн үтүөнү түстүүллэр кыыһа, сиэннэрэ, күтүөттэрэ. Тапталлаах кэргэнигэр күн күбэй ийэлэригэр, амарах эбэлэригэр, хос эбэлэригэр, Усуйаана депутатскайын олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, Далбар Хотун ырыа бөлөҕүн кыттыылааҕа, уран тарбахтаах иистэҥньэҥ Клавдия Иннокентьевна Чукроваҕа 75 саан туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн сахалыы сайаҕас эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан үтүө холобур буоларгар махтанабыт. Күндү киһибитигэр саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, чугас дьонуҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, туох баар үтүөнү-кэрэни, дьоллоох, уһун уруйдаах олохтон диэн алҕыыбыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун, Дьол-соргу арыаллаатын, таптыыбыт, киэн туттабыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр, эҕэрдэни кытары тапталлаах кэргэнэ, депутатскайтан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, Тааттаттан, Дьокуускайтан, Хаҥаластан. Куруук дурда-хахха, сүбэ-ама буолар тапталлаах аҕатын, быраатын, убайын, эһээлэрин, хос эһээлэрин Михаил Семенович Томскайы 75 сааһынан эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн биһиги туспутугар аҕалыы кыһамньыҥ иһин махтанабыт. Уһун кэмнэргэ күүс-көмө, сүбэ-ама биэриэ диэн бигэ эрэллээхпит. Эн араас үлэлэргэ таһаарыылаах үлэҕин үрдүктүк сыаналаан, үлэ бэтэрээнэ оҥорбуттара. Оройуон бочуоттаах олохтооҕо үрдүк ааты иҥэрбиттэрэ. Нэһилиэк оройуон мунньаҕар уһун кэмҥэ депутатынан үлэҥ, Саха Республикатын Ил Түмэнэ бочуотунай грамотатынан бэлиэтэммитэ. Уһун кэмҥэ Коммунистическай партияҕа бэриниилээх сулууспа иһин партийная доблесть диэн орденынан наҕараадаламмытыҥ. Биһиги эн үрдүк ситиһиилэргинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Уһун кэмнэргэ доруобуйаҕын харыстан, оҕоҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ, чугас аймахтарыҥ тапталларыгар уйдаран уһун үйэлэн. Дьоллоох буол диэн үтүөнү түстүүллэр кыыһа, эдьиийэ, балта, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, чугас аймахтара Хаһааччыйаттан, Туматтан, Депутатскайтан, Дьокуускайтан, Чокурдаахтан, Сайылыктан. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Сыымах олохтооҕо, тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин, убайдарын, күтүөттэрин, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, Герой Попов бириэмийэ икки төгүллээх лауреата, коммунистическай үлэ ударнига, үлэҕэ килбиэнин иһин улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатыгар кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайыннара, Баатара нэһилиэгин Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина Петр Петрович уонна күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, саҥастарын, эдьиийдэрин үгүс сыл устата оҕо саадыгар оскуолаҕа кыһамньылаахтык үлэлээн, минньигэс аһынан хааччыйан кэлбит Зоя Васильевна Жирковтары бу сыл ыам ыйын үһүс күнүгэр ыал буолан алаһа дьиэ тэринэн олорбуттара биэһэн сылларынан кыһыл көмүс сыбаайбаларынан истиҥник эҕэрдэлииллэр, сүрэҕи сылааһынан угуттуур иһирэх тыллар этэллэр. Күндү дьоммут, эһиги бу сыллар тухары биэс оҕону төрөтөн олох үөрүүлэрин хомолтолорун тэҥҥэ үллэстэн, эн-мин дэсиһэн дьоһуннаах олоҕу олорон кэллигит. Эһиги олоххо тардыһыыгытынан, тулуургутунан, үлэҕэ сыһыаҥҥытынан биһиэхэ барыбытыгар үтүө холобур буолаҕыт. Аны оҕолоргут итии тапталларыгар угуттанан, сиэннэргит минньигэс мичээрдэрин бэлэхтэтэн, чугас дьоҥҥут сылаас сыһыаннарыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук, нус-хас буолан олороргутугар баҕарабыт. Барыбыт туһугар ис сүрэххититтэн кыһамньыгыт, үтүө сүбэҕит, биһиэхэ күүспүтүгэр күүс эбэр, санаабытын чэпчэтэр, олохпутугар олук буолар. Күн-түүн ыарахаттара эһигини таарыйбатын, хомолто хоммотун, ыарыы ыалдьыттаабатын, сүүс сааскытын сүһүөххүтүгэр сылдьан көрсүҥ, доруобай буолуҥ, эһигини олус күүскэ таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт, Эһигинэн киэн туттабыт, сэттэ иэхситкит эҥэрдэстин, аҕыс айыһыккыт аргыстастын, туску, туску, туску диэн алгыс баһын сыалыыллар Сыымахтан, Майаттан, Тараттан, Бэстээхтэн, Дьокуускайтан, Санкт-Петербургтан оҕолоро, сиэннэрэ, чугас аймахтара. Олоҕун эрэллээх аргыһын, күндү кэргэнин, аҕалаатар аҕаларын, эһэлээтэр эһээлэрин Николай Иванович Богдановы күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ кэминэн, айыы сирин көрбүт алгыстаах күнүнэн, 75 сааһын томточчу туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн урааҥхайдыы уруйдууллар, сахалыы айхаллыыллар, ис сүрэхтэн иэйэн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Иэйэхситтэриҥ эҥэрдэһэ, айыыһыттарыҥ аргыстаһа, араҥаччылыы сырыттыннар диэн алгыс тылларын Николай Ивановичка аныыллар. Төгүрүйэр ытыктыыр киһилэрин, ийэлэрин, эбэлэрин Ньурба оройуонун Хатыҥ Сыһыы олохтооҕо Ирина Ивановна Маргусованы Муус устар ый 27 күнүгэр 75 саан туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын киниэхэ аныыллар. Ийэбит барахсан барыбытын сылаас эйгэҕинэн, тапталгынан угуттаабытыҥ, олох суолуну солонорбутугар тулхадыйбат тирэх, күүс-көмө буолаҕын. Олох араас түһүүтүгэр-тахсыытыгар мындыр өйүҥ, сүбэҥ-амаҥ, абыраллаах харчы, көмүскэллээх күүс, инникигэ кэскилгэ сырдыыр сулус буолаҕын. Эн мааны майгыҥ, үлэһитиҥ, сырдыгынан сыдьаайар сүрүн-кутуҥ, өрүү үтүө өйдөбүл, кэнчээри ыччаттаргар кэрэ кэпсээн буолан бэриллэ туруоҕа. Аймах дьонун ытыктабылын ылан, билэр дьонуҥ биһирэбилин истэн, ыччатыҥ сылаас тапталын, сиэннэриҥ минньигэс мичээрдэрин иҥэрэн, санааҥ сандаардын, үйэҥ уһаатын, күн сиригэр баар бары үтүөнү-кэрэни, үйэлээҕи баҕарабыт дииллэр. Бары үтүөнү кытта кэргэнэ Афанасий Александрович, кыргыттара, уолаттара, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, политолог, суруналыыс, тапталлаах кэргэн, дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, эһээлэрин, хос эһээлэрин Николай Александрович Крылову бүгүн төрөөбүтэ 75 сааһын туолар дьоро күнүнэн ис сүрэхтэн иэйэн туран эҕэрдэлииллэр, туох баар бары кэрэни аныыллар. Оҕо сааскыттан өркөн өйгүн өһүлэр, ыар ыарыыны кытары сылы-сылынан киирсэҥҥин, толомон толкуйгунан, сырдык санааҕынан туруулаһан, үрдүкү сырдык күүстэриҥ күүс эбэннэр дьаҥы-дьаһаҕы кыайан, үөрэхтэри баһылаан, харыгын ньыппарынан туран, үлэ үтүмэнин үлэлээн олорон кэлбит олоҕуҥ биһиэхэ үтүө холобур буолар. Күннээҕинэн эрэ салайтарбакка, киэҥи ырааҕы көрөҥҥүн, дьиҥ патриот санааҕынан, төрөөбүт түөлбэҥ бастыҥ ыччаттарыгар, үтүө үлэһиттэригэр анал истипиэндийэ сыл аайы туттараргын, алмаас промышленноһыгар үлэлээбит сахалары үйэтитэр дириҥ хорутуулаах үлэлэргэр, үгүс общественнай үлэҕэ көхтөөх кыттыыгын, күн бүгүҥҥэ диэри утуйар уугун умнан туран үлэлииргин сөҕө-махтайа бэлиэтиибит. Биһиэхэ сүбэһит-амаһыт бэрдэ, дьиэ кэргэн туллар тутааҕа, эрэллээх эркинэ, бигэ тирэҕэ буолан, биһиги сарсыҥҥыбытын уһанса сылдьар сыраҕар истиҥник махтанабыт. Эйиэхэ инникитин эстибэт эрчими, уостубат уоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Айбыт айыыһыттарыҥ, иэйбит иэйэхситтэриҥ суолгун тэлэн, көрөн-истэн, харыстаан, арчылаан, аргыстаһа сырыттыннар, дьолго сирдээтиннэр. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт диэн таптал сыдьаайдаах истиҥ тыллары этэллэр кэргэнэ Анна Семеновна, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймах билэ дьоно. Тапталлаах аҕаларын олохторугар сүбэһиттэрин Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, судаарственнай бириэмийэ лауреата, Абый улууһун бочуоттаах гражданина Николай Николаевич Петрову ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр сэттион саан туолбутунан истиҥник эҕэрдэлииллэр, аламаҕай алгыстарын аныыллар. Биһиги эйигинэн киэн туттабыт, уһун айымньылаах олоҕу баҕарабыт, өссө да интэриэһинэй кинигэлэри суруйан, барыбытын үөрдэ сырыт, доруобай буол диэн эҕэрдэлэрин ыыталлар Пепе Петровтар, До Капуловтар. Истиҥник таптыыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр олорор Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна Мария Прокопьевнаны 70 сааһын туолбут үтүө-мааны күнүнэн эҕэрдэлииллэр, алгыс тылларын бу курдук этэллэр. Күндү киһибит, эн биһиэхэ барыбытыгар амарах сыһыаҥҥар, сүбэҕэр-амаҕар, өрүү көмө-ньыма буола сылдьаргар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Ыллыктаах ыраас ыра санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан астынабыт. Эдэр сааскыттан доруобуйа харыстабылыгар уһуннук үлэлээн, дьон ытыктабылын ылан, үтүөнү үксэтэн, олоҕуҥ аймах билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буолан, үтүө сүбэһит, амарах далбар хотун буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран, өссө да уһун, дьоллоох олохтон. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, уһун үйэни уонна өрүү маннык үөрэ-көтө, көмөлөһө, сүбэлии, амалыы сылдьаргар баҕарабыт. Баҕа санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр кэргэнэ, кыргыттара, уола, кийиитэ, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр таптыыр кэргэнигэр, ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр, хос эбэлэригэр Томпо улууһун Мэҥэ Алданын нэһилиэгин олохтооҕо Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ Тамара Романовна Чириковаҕа сэттион саан туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итии-истиҥ эҕэрдэлэрин этэллэр. Үтүөкэн киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүнү-көтүүнү, куруутун биһиэхэ сүбэ-ама буоларгар, тапталбытыгар уйдаран, ситиилэрбититтэн кынаттанан өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Таптыыбыт, ытыктыыбыт, махтанабыт диэн күндү киһилэригэр этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Истиҥник таптыыр кэргэнигэр, күн күбэй ийэтигэр, эйэҕэс эбээлэригэр, эдьиийдэригэр, балтыларыгар Галина Афанасьевна Сивцеваҕа үтүө-мааны күнүнэн 65 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун айхалааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин. Олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, иллээх-эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Күндү киһибитигэр сахал мааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар бары үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, оҕоҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун. Эн олоххун дьол-соргу арыаллаатын. Биһиги бары эйиигин таптыыбыт, киэн туттабыт, сылаастык, сырылаччы сыллыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытта кэргэнэ, кыыһа, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ уонна аймахтара Дүпсүнтэн, Бороҕонтон, Төҥүлүттэн, Ленскэйтэн, Москваттан, Дьокуускайтан. Тапталлаах кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин, сиэстэринэн түөрдөн ахсыс сылын үлэлиир Россия доруобуйатын харыстабылын туйгуна, үрдүк категориялаах сиэстирэни Сунтаар улууһун баһылыгын гранын хаһаайката нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Мария Прокопьевна Чагдинскаяны 65 сааһынан сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Эн биһиэхэ кыһамньылаах сыһыаныҥ, үтүө көмөҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас сыһыаннарыгар сыламнаан өссө уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Таптыыр ытыктыыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина, үлэ бэтэрээнэ, Таатта улууһун уонна нэһилиэгин сайдыытыгар, үп-харчы уонна сибээс сайдыытыгар өр сылларга үлэлээн, үһүс истиэпэннээх бэлиэ хаһаайката Варвара Михайловна Сергееваны 70 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын киниэхэ аныыллар. Ийэбитигэр Варвара Михайловнаҕа махталбыт муҥура суох. Алта оҕону төрөтөн, бүөбэйдээн, иитэн, үөрэтэн, такайан, сүбэлээн-амалаан, тирэх буолан, үөрэхтээх дьон ыал оҥортоон таһаарбыккар. Эн киэҥ холку үөҕүскүнэн, үтүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин. Олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, иллээх, эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Кэрэ мааны киһибитигэр баҕарабыт сахал мааһын курдук кытаанах доруобуйаны. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өйөбүл, тирэх буолан, өссө да уһуннук-уһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Эн үрдүгэр куруук күннээх ыраас эрэ халлаан сыдьаайыахтын, дьол-соргу эрэ арыаллаатын диэн алгыс тылларбытын тиэрдэбит дииллэр кэргэнэ Андрей Петрович, оҕолоро Сергеевтар, Кычкиннар, Устиновтар, Шарабориннар, Оконешниковтар, Обнинскай куораттан, Тааттаттан, Сунтаартан сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Устиновтар, Кычкиннар, Егоровтар, Петровтар, Карулиннар. Сибэккирэх сыынан өмөр чөмөр үктэнэн тэлэр бэхтэн иһэҕин алнаһылык көтөҕүн нарын солко хатыҥнар сэлэхти үүнэллэр эйиэхэҕэ эйэргэн эймэнэһэн ылаллар суугунур хатыҥнар сипсиһэр курдуктар таптыыбын Устуу көҥүн араһа толбоннуурар суоххар күн күлүмэ сөтүөлүүр эйэҕэстир хараххар ол күлүҥҥэ мин көрдүм ырасана иэйдим сүрэхпинэн сэрэйдим таптыыр эбит сэгэрим сүрэхтэр тэптилэр үөрүүнү туойдулар таптыыбын. Сиргэ түспүт аналым, окко түспүт оҥоһум, арахсыспат доҕорум, мен буолбуккун көмүһүм. Күнүн сирин күндүтүн, кэрэтин үтүтүн, эйиэхэҕэ көрөбүн, эйиэхэҕэ булабын. Доҕорум эн исти, сүрэҕим кистэлин таптыыбын. Доҕорум эн исти, сүрэҕим кистэлин таптыыбын. Таптыыбын. Күндүтүк саныыр 36 сыл бииргэ олорбут таптыыр кэргэнин, күн сирин көрдөрөн улаатыннарбыт иһирэх ийэлэрин, өрүү эйэҕэс мичээрдээх, минньигэс астаах эбэлэрин, Ньурба Хорулатыттан төрүттээх Татьяна Прокопьевна Степанованы олоҕун дьоһуннаах сааһынан, үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайҕастык айхаллыыллар. Күндү киһибит, биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньылаах сыһыаныҥ, барыбытыгар сылаас тапталыҥ, муударай сүбэҥ-амаҥ, өрүү көмөлөһө, сиэннэриҥ дьоһуннаах дьон буола улааталларын туһугар үөрэтэ, такайа сылдьарыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт ыарыы диэни билбэт күүстээх, бөҕө доруобуйаны, олох үөрүүлэрэ аргыстаах уһун дьоллоох олоҕу, аан дойдугун көрөр баҕаҥ туолан өссө элбэх сир-дойду аартыктара арылыннын диэн үтүөкэн киһилэригэр баҕа санаа бастыҥын аныыллар кэргэнэ Владимир Николаевич Степанов, оҕолоро, сиэннэрэ, кийиитэ, күтүөтэ. Холоонноох доҕорун, олоҕун эрэллээх аргыһын, таптыыр кэргэнин, ийэлэрин, эбээлэрин Алдан куорат олохтооҕо Альбина Николаевнаны 65 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин киниэхэ аныыллар. Баҕарабыт үгүс үтүө баҕа санааларын туолалларыгар, оргуйар олох үөһүгэр куруук маннык үөрэ-көтө, кэрэни кэрэхсии, этэҥҥэ сылдьаргар. Дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт. Дьоллоох олоҕу, бары кэрэни, үтүөнү баҕарабыт диэн эҕэрдэ тыл эйэҕэһин этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ уонна бары аймахтара. Тапталлаах эдьиийдэригэр Майя Арсентьевна Винокуроваҕа үтүө мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайҕас тылынан эҕэрдэлэрин аныыллар. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин, олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, иллээх-эйэлээх олоҕор аҕаччылыыгын. Күндү киһибитигэр сахал маан курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, чугас дьонуҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун, олоххун дьол-сорго арыаллаатын, таптыыбыт, киэн туттабыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр эҕэрдэни кытта Дьокуускай куораттан, Өймөкөөнтөн, Амматтан, Мэҥэ Хаҥаластан балыстара, бырааттара, кийииттэрэ, күтүөттэрэ Саввиннар, Григорьевтар, Сивцевтэр, Егоровтар. Күн кэриэтэ күндү, тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эбээлэрин Майя Арсентьевна Винокурованы алгыстаах 60 сааһын туолбут үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн, иһирэх тыллары үөрэн туран этэллэр. Тапталлаах ийэбит, күн сирин көрдөрөн, сүрэҕиҥ сылааһын, дууһаҥ иэйиитин оҕолоргор анаан, тапталгынан угуттаан улаатыннарбыккар сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит, махтал бастыҥын этэбит. Үтүөкэн киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, санаабытыҥ барыта сатанан, аймах билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕуҥ өссө киэркэйэн, ыра санаа туолуутун дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Өссө да өр сылларга оҕолорун тапталларыгар уйдаран, сиэннэргэр эрэллээх, эркин буоларгар баҕарабыт. Күүскэ да күүскэ сыллыыбыт, ыга ууһабыт дииллэр тапталы кытта оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ уонна күтүөттэрэ. Күн сиригэр баар саамай күндү киһилэрин, таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин Майя Ивановна Данилованы алтыан саан туолбут үтүө-мааны күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Үтүөҕэ кынаттыыр, кэрэни эрэ кэрэһэлиир киһибитигэр баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун, күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитигэр бары үтүөҕэр, истиҥ сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар махтанабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, кийиитэ, күтүөтэ, сиэннэрэ. Күн күбэй ийэлэрин, тапталлаах кэргэнин, эйэҕэстэй бээлээх эбээлэрин Усуйаана Силээннээх нэһилиэгин олохтооҕо Татьяна Васильевна Иванованы 60 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна таптал сыдьаайдаах иһирэх тыллары этэллэр. Ийэбит барахсан, сылаас сымнаҕас санааҕынан, үтүө холобургунан эн биһиэхэ бигэ эркин буолан, санаабытын бөҕөргөтөн, өссө да эр кэмнэргэ аттыбытыгар баар буоларгар баҕарабыт. Күндү киһибит, ыалдьар диэҥҥэ бэринимэ, кыра да курус санааҕа ылларыма. Билигин да күүс-көмө, өйөбүл буола сылдьаргар муҥура суох махтанабыт дииллэр Васианна Васильевнаҕа Горнайтан Леонтьевтар, Уус Алдантан Ивановтар, Дьокуускай куораттан Марковтар, Слепцовтар, Кычкиннар, кэргэнэ Петр Семенович, оҕолоро, сиэннэрэ уонна бары аймахтара. Сиккэртэлгэ сипсийэбин, Эрсэмэрбин сурабын, Күүтэр күндү киһибин, Көрдүҥ дуо диэн ыйытабын. Сиккэр тылым сипсийэхтиир, Бэйэбиттэн ыйытахтыыр, Элбэх сири кэрийбитим, Холоонноох доҕоругар эн-мин дэсиһэн өйөнсөн, өйөһөн олорор тапталлаах кэргэнигэр, күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэригэр, Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгин олохтооҕо Мария Дмитриевна Павловаҕа алтуон саан туолар үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайҕас тылынан уруй улуутун айхал ааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Эн тапталлаах кындыа кыталы кыргыттаргын күн сирин көрдөрөн, үлэһит дьон ыал оҥортоон, бытыгыра сиэннэргэр ас минньигэһин астаан, кэһиэ эгэлгэтин түҥэтэлээн, Илииҥ сылааһынан тигэн, таҥас арааһын таҥыннаран лаатынартаатыҥ. Эн тыыҥҥар бигэнэн күн бүгүн биһиги толору дьоллоохпут, сүрэҕиҥ сылааһын, билииҥ сүмэтин биһиэхэ биэрбиккэр, үөрүйэхтэргэр уһуйбуккар, сатабылгар такайбыккар махтанабыт. Үтүө сүбэҕинэн-амаҕынан бэйэбит суолбутун-ииспитин булуммут дьон оҥорбут бары үтүөҕүн мэлдьи өйдүүбүт, эйиэхэ сүгүрүйэбит. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн көнө көрсүө майгыгынан талан ылбыт идэҕэр дьон туһугар күннэтэ кыһамньыгынан үтүө суобастаахтык үлэлээҥҥин дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин, олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан, Оҕолоруҥ истиҥ мичээрдэригэр, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаныгар куустаран, үгүс үөрүүлээх, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт. Чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ туруохтун, эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун. Биһиги бары эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт, ыга кууһабыт диэн эҕэрдэ тыл эгэлгэтин, эйэҕэһин, эриэккэһин ис сүрэхтэн этэллэр, таптыыр кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Күндүттэн күндү төрөппүттэригэр, тапталлаах дьонноругар Валентина Яковлевна уонна Виталий Петрович Петровтарга ыал буолбуттара төрдөн сылынан ис сүрэхтэн тахсар истиҥ иэйиилээх эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Нам улууһугар Хатырык нэһилиэгэр олохсуйан, үлэни өрө тутан, оҕолоргутун атахтарыгар туруоран, бу күҥҥэ диэри сүүс-сүүс күтүттэн өйөнсөн, биһигини кэскилбитин кэрэһэлээн, ыччаттарбытыгар үтүө холобур буолаҕыт. Эһиги курдук иллээх-эйэлээх буоларга күнтэн күн үөрэнэбит. Эһиги баар буолаҥҥыт олохпут киэркэйэр, үтүө түгэннэринэн баай буолар. Күүс-уох, өй-санаа эбэргэ эһиги олох кэрэһитэ буолаҕыт. Олоххо дьулуургутунан, кэрэҕэ тардыһыыгытынан олоххут өссө уһаатын, чэгиэн-чэбдик буолуҥ. Алаһа дьиэҕит уота сөҕүрүйбэтин, кэскиллээх соргугут кэрэмэс аартыктаннын, күннэтэ тэнийэ, кэҥии туруохтун. Эһиэхэ дьол-соргу тосхойдун диэн алгыс тылларын аныыбыт дииллэр бары үтүөнү кытта Амматтан Сафроновтар, Дьокуускайтан уолаттара Виталий, Мичил Петровтар дьиэ кэргэттэрэ уонна бары аймахтара. Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Тараҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, республика бочуоттаах тутааччыта, гуманитарнай чинчийии институтун директорын солбуйааччыта Юрий Тимофеевич Попову алтын сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын киниэхэ аныыллар. Алаһа дьиэбитин араҥаччылыыр аар тойон тапталлаах аҕабыт, элэккэй, эйэҕэс эһэбит, туохтан да иҥнэн турбат санааҥ күүһэ, ыарахантан толлубат хоһуун майгыҥ, бар дьоҥҥо сайҕас сыһыаныҥ биһиэхэ үтүө холобур, бигэ тирэх буолар. Сааһыҥ тухары үлэни өрө тутан, инженер тутааччы идэтин баһылаан, уһун сылларга ситиһиилээх үлэҕинэн Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарын социальнай-экономическай сайдыытыгар дьоһун кылааккын киллэрсибитиҥ. Төрөөбүт Мэҥэҥ сиригэр муниципальнай оройуон депутаттарын сэбиэтин бастакы салайааччытынан талыллан сатабыллаахтык салайан дьон-сэргэ ытыктабылын ылбытыҥ. Күндү киһибит, чугас дьонуҥ ытыктабылларынан, оҕолоруҥ тапталларынан, сиэннэрин минньигэс мичээрдэринэн угуттанан уһун дьоллоох үйэлэн, эдэрдии эрчимнээх, чэгиэн-чэбдик доруобуйалаах үлэлии-хамныы, санаабыккын саргылыы сырыт. Дьоллоох буол диэн туох баар бары кэрэни, сырдыгы үтүөнү аныыллар кэргэнэ Наталья Николаевна, оҕолоро, сиэннэрэ, Омукчановтар, Поповтар дьиэ кэргэттэрэ. Ытыктыыр, күндүтүк саныыр, таптыыр кэргэнин, бырааттарын, аҕаларын, эһээлэрин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгин Төхтүр бөһүөлэгин олохтооҕо Николай Васильевич Яковлевы алтын сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын киниэхэ аныыллар. Биһигини биэс оҕону иитэн, үөрэттэрэн, олох суолугар атаарбыккынан киэн туттабыт. Эйигин олус таптыыбыт диэн бу үтүө күҥҥэ этэбит. Үлэҕэ-хамнаска үтүө суобастаах сыһыаныҥ, үөрүйэҕиҥ, олоххо тапталыҥ биһиэхэ үтүө холобур буолар. Дьиэ кэргэҥҥэр эрэллээх кэргэн, аламаҕай аҕа, эйэҕэс эһээ буолаҕын. Биһиэхэ куруук күүс-көмө, бигэ тирэх, сүбэ-ама буола сылдьаргар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү киһибитигэр туйгун доруобуйаны, эдэрдии эрчимнээх, үөрүү-көтүү үктэллээх, дьол-соргу тосхоллоох буоларгар, толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн алгыс бастыҥын аныыбыт, эҕэрдэ эриэккэһин этэбит дииллэр Николай Васильевичка эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ уонна эдьиийдэрэ. Быйыл 100 сааһын туолар Кыым хаһыат күөх маайынан үлэ уонна саас бырааһынньыгынан Сахабыт сирин олохтоохторун эрэллээх үтүө аҕааччы доҕотторун ис сүрэҕиттэн истиҥник эҕэрдэлиир. Күөх маай бырааһынньыга көлүөнэни ситимниир, үлэнэн олоҕу уһансыбыт күөгэйэр кэрэ кэмнэрин атаарбыт ытык кырдьаҕастарбыт, кэлэктиибинэн үлэни өрө туппут, биир идиэйэ, сыал-сорук туһугар турууласпыт орто көлүөнэ дьоммут дойдубут сайдарын туһугар сүҥкэн суолу-ииһи хаалларбыттара. Бу кэмнэр усталаах туураларыгар Кыым хаһыат төрөөбүт норуотун кыайыытын-хотуутун, айымньылаах үлэтин-хамнаһын сырдатан, үөрүүтүн-хомолтотун тэҥҥэ үллэстэн, норуотун кытта бииргэ буолан кэллэ. Бар дьоммут, ыам ыйын ыраас халлаанын курдук киэҥ-куоҥ санааланыҥ, сааскы чэмэлкэй күн курдук мичээр аргыстаныҥ, көҕөрөн эрэр сир кырсын курдук куруук эдэр чэгиэн буолуҥ, сааскы сайҕас күнтэн эрчими ылан, үтүөҕэ-кэрэҕэ дьулурбутун түмүөҕүҥ, сайдыаҕыҥ, сомоҕолоһуоҕуҥ. Бар дьоммут баҕа санааҕыт барҕара туолуохтун, ил-эйэ эҥэрдэстин. Туругурдун эйэ, туругурдун үлэ, туругурдун күөх маай. Кэбээйи улууһун Кэбээйититтэн төрүттээх билигин Дьокуускай куорат Марха бөһүөлэгэр олорор тапталлаах күндү балтыларын, эдьиийдэрин Федосия Прокопьевна Птицынаны үбүлүйдээх күнүнэн, дьоһуннаах дьоро киэһээтинэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, туох баар бары үчүгэйи аныыллар. Бу үөрүүлээх күҥҥэр тапталлаах кэргэн, истиҥ ийэ, эйэҕэс эбээ буоларгын бэлиэтиибит. Киэҥ холку майгыҥ, сааскылыы сайаҕас сыһыаныҥ дьиҥ-чахчы саха дьахтарын уобараһын кэрэһэлиир. Айыы киһитин сирдээҕи олоҕун сырдатан, үтүө санаалаах айыыларбыт арчылаан, араҥаччылаан илдьэ сырыттыннар. Эйиэхэ оҕолуу ыраас дууһалаах, эдэрдии эйэҕэс майгылаах далбар хотуммутугар бу бэлиэ күнүнэн уостубат уйгуну, Саха сирин кыһынын курдук кытаанах доруобуйаны, сааскы аламаҕай күн курдук күлэ-үөрэ сылдьаргар, самаан сайын курдук сайаҕас санааны, байылыат олоҕу баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр бииргэ төрөөбүттэрэ Сииттэттэн Новгородовтар, Дьокуускайтан Левиннар, Сангаартан Левиннар, Кэбээйиттэн Сметаниннар. Саннаргы санньыйар күннэргэр доҕорун эйигин кытары бар буолуҥ Сүрэҕим кыракый дьиэтигэр олорон сандарар сааскыны аҕалыам Күн тахсан эрэрин саннатын, саннатын эн эмиэ истиҥник мичээрдиэҥ Тапталым кутатын умматтын. киэргиэн. Тапталым кутатын умматтын, умматтын, тулаҕар барытын кэрэхсиэн, кэрэхсиэн.